Trek dari kandang badak menuju puncak Pangrango yang dominan tanah dan alami. Berbeda dengan jalur Cibodas yang lebih dominan batu-batu yang disusun. Nah, jika kalian sampai di kandang badak, sudah sore hari, apalagi maghrib, saya lebih menyarankan untuk ngecamp di kandang badak saja. Karena summit attack dari kandang badak tidak bersahabat, apalagi dengan membawa keril di punggung. Karena banyak pohon atau akar yang tumbang, jadi kita terpaksa merunduk untuk melewatinya. Untuk lama perjalanan dapat berbeda-beda. Tetapi dalam summit attack ini, tim kami yang hanya membawa daypack menempuh perjalanan dalam waktu 3 jam. Nggak kebayang kalau bawa keril, pasti lebih lama lagi. Jangan memaksakan tim untuk langsung ngecamp di Mandalawangi jika dirasa sudah pada kelelahan, karena tidak ada pos atau camping ground untuk membuka tenda selama trek dari kandang badak sampai puncak Pangrango. Dan saya mencatat hanya ada 2 spot untuk buka tenda, dan itu hanya cukup untuk 2 tenda saja. Ada 2 bonus saat summit trek ke puncak Pangrango. Bonus adalah bahasa pendaki yang berarti trek yang landai yang akan kita lalui. Kita akan menemui bonus pertama setelah menempuh 2 jam perjalanan. Kemudian jalan kembali nanjak. Kira-kira sekitar 30 menit akan menemui bonus kedua. Nah, itu bakal sampai di puncak Pangrango. Iya. Berapa? 3019 mdpl. Tadi udah nyampe puncak Pangrango, tapi kita turun sebentar sekitar 100 meter. Dan di sini banyak edelweiss yang tumbuh. Ini adalah salah satu tempat ngecamp yang paling bagus di Pangrango, tapi kita nggak bisa sampai sini, hanya bisa ngecamp di kandang badak. Ini udah. Gua yang lagi masak kelihatan nggak? Kan gua udah dadah. Ais. Cakep. Kita selfie drone belum? Nggak ada matras agam kali itu. Gua. Makan apa nih, Mas Danu? Spaghetti dong. Spaghetti. Apa sandwich? Apa aja? Itu Roti, keju, roti mayones, terus dagingnya kornet. Cakep nih, syahdu banget soalnya, pas banget. Saus jangan sampai lupa tuh. Oh iya, saus nih ada nih. Sausnya wis. Saus. Mantap. Apa kabar Mas Ega? Wih, alhamdulillah. Lagi mau selfie nih Mas Ega nih. Wih. Siap. Backlight sini nih, Cul. Backlight. Iya, pas banget sih itu. Gimana, Cul? Buat perjalanan ke Pangrango ini? Gimana ya? Ada 2 perasaan yang bercampur sini. Apa tuh perasaan yang pertama? Antara kayak nyesel naik gunung tapi pengen nambah lagi. Iya bener. Nyesel pengen naik gunung tapi pengen nambah lagi. Nah, itu dia. Yang dirasain semua pendaki kayaknya. Ketika kita di puncak, kita hendak merekam kabut yang turun ke Mandalawangi.
dan tidak sadar bahwa dalam pembuatan video saya mendengar suara yang tidak familiar, suara seperti ini. Bro.